Mudjeris, é ka tudu amiga ki ta konfiadu nel di mon beijada. Txeu vez, ora ki nos mudjer nu ta pidi nos omi, ou seja, omi ki nu sta ku el, pa fika mas bunitu, i nu ta perdel pa un eventual amiga ki nu ta kunfiaba na el, nos ki kulpadu. N ta fla ma nos ki kulpadu sin, pamodi nu ka podi panha amiga pa nu kama dentu nos relason, ao pontu di sabe tudu kuza ki ta pasa ku nos kunpanheru dentu nos kaza, di A a Z. Kel amiga sabe tudu kuza, kualker brr prublema txoma bu konta kel amiga. Kel é pior eru ki bu ta komete na bu vida i mi N ta fala pa spiriensia propriu. I mi N ka sta fla-u kel-la pamodi mi é sábia ma nunka N faze-l. N sta fla-u pamodi dja N faze-l i ta eradu i u ki N odja na fin é ki sinplismenti kel nha ex iventual amiga staba interesadu pa nha ex maridu. Mas pior inda propi kes mudjer ki ate sekulu 21 ainda ata txoma amiga pa konta kuze ki ta pasa el ku si maridu entri 4 paredis. Bu sta da bu amiga bu maridu di mon beijada so modi bu sta dispertal interesi i kuriosidadi na sabi u kuan bu maridu e gostozu. Minis nu ta fala ku amiga sin, nu ta dizabafa sin, mas nu faze kuidadu ku ku nu ta fala di nos boka, nu faze kuidadu sobritudu na ken ki nu ta konfia pamodi. Invejosa ku kobras ka ten sinal na testa. Nton faze kuidadu pamodi as vezis é kel propi amiga li ki ta kre deta ku maridu na fin pamodi e ta odja bu omi ta tratau dretu, ta dau tudu respetu, valor i atenson, el é ka sta dadu. A kobra infilis ka ta kre odjau midjor di ki el, u ki ta kontise e ta kaba pa kanba dentu bu relason e ta straga. Ora ki dje konsigi straga e ta bati palmas na bu kosta pamodi bo bu ka ten raiu X na odju pa bu odja ken ki realmenti Teneu li na petu. Nton, abri odju, finka pe na txon, pamodi nu sta na sékulu 21, dja txiga tenpu di para da da pa odju.